Алло. Иһиллин иһиллэр да? Иһиллэр аха. Аха. Просто экран Аха. көстүбэт. Көстүбэппин да? Дьэ Кэллин кэлин. кэллин. Ааһа. Чэ, туох ити хаччы киирэр туохтарын тэрээһиннэрин кэпсээн эрэбин диэ. Биһиги Конкурстааһынан аха. Аха, биһиги тон сүрүн туохтарбыт конкурстан киирэр уонна бу платно рекламалары ылан оҥоро сылдьабыт. Ону таһынан туох фотозоналары оҥороммут фотосессия ыытабыт. Ол эмиэ хаччыга буолар. Ону таһынан ити розыгрыштары ыытабыт. Сыллааҕы былааҥҥыт төһөнүй? Сыллааҕы былааммытын былаана былырыын пандемия буолбутунан сибээстээн былырыын это до пандемии у нас было 4 миллиона. Бұл сыллааҕы былааммыт. Эһиэнэ хайдаҕый, кстати, ол былаан хайдаҕый? Миигин аат 4 миллион буолбатах. А так пандемиянан дьэ кыччатан биэрдилэр да. Аһаа, пандемиянан диэн кыччатан туох оҥорбуттара 2800 оҥорбуттара этэ дуу, 700 этэ дуу. Оҥорбуттара. А так уопсай нэһилиэнньэҕит төһөнүй? Нэһилиэнньэбит 12 тыһыынча. Иһин балайда эбиккит дии. Аха. Ону Нэһилиэнньэбит диэн по улуусу дуу, по аҥардас село Чурапча дуу? Аҥардас село Чурапча. По улуусу. По улуусу. Чурапча яратту. Эһини улуусунай масштабтаахпыт диэтин дии, Настя? Аха, биһиги улуусунай масштабтаахпыт. Ол иһин ол ону тааҕын олоробут. Аха. Аха. Ону буллаҕына туох этэй быйылгы былааммытын толорбут үһүбүт үөрүүлээх баһылыннаахпын диин инньэ гынан астынан аҕай олоробут. Спасибо. Настя ыйытабын да Аха. Ким Чурапчытааҕы филиал НВК-лар кэннилэриттэн тугу үлэлииллэр иччэҕинэ эһиги сонуннары оҥорор буоллаххытына полностью НВК-ны совещайдаабыт буоллаххытына Биһиги солуннарбыт НВК солонуттан арычча уратылаах биһиги үтүө эрэ холуннары кэпсиибит уонна в основном культурнай уонна самай били наҕараадалар игин тустарынан солуннары кэпсиибит. Онтон былаана ким биһи НВК-бы плана туох филиал была дии республикаҕа Ол иһин республиканскай масштабтаах били улахан тэрээһиннэр солуннарын кинилэр ол онно ыыталлар. А так биһиги улууспут иһинээҕи улууспут дьонугар интэриэһинэй буолар таһына Маайаҕа хас эрэ ынах төрөөбүтүн игин туһунан холобура буолуон сөп. Бэйэбит тэрилтэлэрбит игин тустарына. Инстаграм Инстаграм нөҥүө буолла иһиэнэ. Инстаграм нөҥүө Солуннарбытын Инстаграмҥа эмиэ угабыт, кыччатаммыт уонна в основном YouTube каналга понедельник аайы киэһэ сэттэ чааска таһаарабыт. Бэйэтин дигэ эмиэ токкуйдааммыт хайаабыппыт полностью эмиэ хонуннар таһаарар курдук Ньурба. Ону баны биһиги Ньурбата филиалбыт аһара күүстээхтэр бэйэлэрэ Инстаграм страницалара, Ютубтара диэн ньиргиэн олорор. Ол иһин билэн дубляж Соответственно, эту затею мы закончили. Биһиэхэ биһи НВК-ларбыт эмиэ үчүгэйдэр гынан баран ол оннук Инстаграмы уонна Ютубка хайаабаттар. Ол иһин биһиэхэ оттон үлэлиирбитигэр площадка тахан кэллэҕэ дии. Возможность площадка тахан кэлбитэ. Оннук буоллаҕа дии. Оттон эһиги закрытый аккауннааххыт дуо Инстаграмҥа? Закрытай буолбатах, аһаҕас хайаан даҕаны. Аха, ол онно били холобура хайыыллар дии, платнай гыналлар дии хайдах эрэ. Аха. Туох Ол закрытай гынан баран платный гыннар. Ол закрытай гыналлар уонна подпискаланаар гыммыт киһи онлайн туохха хаччы угар. Хаччы төлөөн. Аха, хаччы төлөөн туохха доступ ылар ол страницаҕа диэн буолар былаа дии. Онуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр наһаа оннук күүскэ туохтук потребительски сыһаннаһыахпытын эмиэ баҕарбаппыт. Оннук көрдүннэр эрэ. Хаатыр ол онтукайбыт бесплатнай буоллун. А так ол платнай бэйэбит платформа тэриниэхпит дии. Ол онно наадыйар киһи киирэн, холобура, концерт даҕаны атыылаһыан сөп курдук буолар. Скачивайдыан сөп буолар. Мастер-класстартан саҕалаан. Ити фотосессияҕа кэлэн били фотозона оҥороҕут дии. Ону хайдах били макияж индин бэйэҕит оҥороҕут да? Һоох, мейкапердары ыҥырабыт. Холобура, туох үс тыһыынча иэн сөп. Допустим, бу биир соҕотох киһи хаартыскаҕа түһэрэ үс тыһыынча иэн. Ол онтон тыһыынчата ол мейкаперга барар. Ону мейкаперга наадыйбат буоллаҕына, кини икки тыһыынчаны төлүүр. Холобура. Биир чааска. Биир чааска. Биир образка. диэбит курдук. Сөп. Уонна фотографка онно онтон ыламмыт өссө төлүүбүт. 50% даже буолуон сөп ардыгар хайдах фотографыттан тутулуктаах. Инньэ гынан биһиэхэ получается балтараа тыһыынча өтөр тыһыынча хаалар. Бэйэҕит таһааттарын биэрэҕит хаартыскатын? Площадка арендалаабыт курдук эбиккит дии. Арендалыыбыт уонна аха аренда эрэ ылар курдук буолан тахсабыт. Хаартыска таһаарбаппыт. Туох электроннай носительгэ эрэ биэрэбит. Таһааттарарын бэйэтэ таһааттарар. Но фотозона оҥордобут ол иһин оччоҕуна биһиэхэ ол фотографтар даҕаны интириэһиргээн, түһээччилэр даҕаны интириэһиргээн кэлэллэр и кыра-кыралаан оннук хаччы киирэр оччоҕуна эмиэ. Еще какие вопросы? Бу пандемиянан сибээстээн оскуола оҕолоро кэлэн туохха фотозона түһэллэр да ыҥыртыыгыт да кылааһынан иһин диэн? Суох, олох оскуола оҕолорун наһаа күүскэ баппыттара вообще. Инньэ гынан туох уонна биһиэхэ чурапчылар опсайан биһи туох этэй наһаа истигэн уонна бэрээдиктээх улууспут. Ол иһин бары мааскалаах, туох баар дистанцияны барытын тутуһан, олох тойон тугу эппитин барытын оҥоро сылдьабыт. Оччо ыарыыгыт олох суох да? Ыарыы баарынан баар. Баар гынан баран айылгы иһиттэн тарханыа суохтааҕытын сиртэн тарханнаҕына даҕаны биһи иһиттэн тахсыа суохтаах. Ол иһин кырдьаҕас дьоммутун, туохтарбытын тэрээһиммитигэр наар ити Zoom нөҥүө туох эрэ онлайн ити туох өттүтүнэн ыҥыран онон хайыыбыт. Оскуола оҕолоро эмиэ Zoom нөҥүө кыттыһаллар, наадыйар буоллахпытына, эбэтэр видеообращениенан. Оннук. Ото кружоктарга тиийэн буола тураллар да эһиэхэ? Кружоктарбыт ото ити мастер-класс быһыытынан буолаллар. Уонна туох этэй? Мастер, кстати, платные мастер-классы эмиэ ыытабыт. Холобура, соторутааҕыта Тоҥ Саха Артур Семенов мастер-класса буолбута. Онно буоллаҕына туох этэй? Ол платнай буолбута. Уонна тугунан Zoom площадкаҕа эбэтэр аҕыйах аҕыйахтыы киһини ыҥырдахтарына видео ватсабынан эмиэ буолбута. Ол оннук буолаллар кружоктар. Оттон мастер-класстарга төһө буолаллара ыһыналара биирдии киһиттэн? Ол туох мастер-класстан тутулуктаах хайдах Төһө туох бириэмэни ылара, хайыыра, төһө Ото мастер-класс ыытар киһигитэр эмиэ биэрэ булахат дии. Аха, биэрэн, биэрэбит, аха. Дьоннор босхо кыттыбаттар. Семинар ыыталлар. Сөп. Ити курдук айылгы үлэлээн хамнаан олорор. Онно реклама түтөр өссө этэр буоллахха, WhatsApp-ка туох афиша айылгы диэн группа тэриллибитэ. Ол онно саамай били биһиги туохтарбыт үлэбитин сэҥээрэр көрөөччүлэрбит онно бааллар. Онно афишабыт онно барар, онно кинилэр дьэ бэйэлэрин туохтарынан эмиэ тархаталлар. Уонна блогердары кытта күүскэ үлэлэһэбит. Тэрээһин өттүтүгэр улууспутугар аҕыйах устуука блогердаахпыт. Ол онно холобура за билет или за что-то ол кинилэргэ эмиэ били реклама таһаараллар бэйэлэрин платформаларыгар. Ол иһин дьон хабыллыыта эмиэ элбээн тахсар кыттааччылар. Сөп. Ону таһынан реклама өттүтүгэр этэр буоллахха, өссө тугу этиэххэ сөбүй? Бастаан хайдах ыытары кэпсээн иһэммин маайын кэпсээбэтэх эппин дьэ. Бастаан интрига барар, онтон подробное описание барар. Ол кэнниттэн дьэ итирдик отчет отсчет мероприятие барар. Холобура, дьэ бу биһиги мероприятиебыт буолара үс күн хаалла, игин диэбит курдук итирдиктэр бараллар. Холобура. Онно бу пандемия саҕаланыаҕыттан эрдэ биһиги рекламабыт афишанан, баннерынан, бу маҕаһыыннарынан, тойдорунан ыйанар эбит буоллаҕына, биһиги билигин полностью безбумажное пространствоҕа көстүбүт. Ол аата туох даҕаны кумааҕы даҕаны, баннер даҕаны бэчээттэнэн тахсыбат. Биһи ороскуоппут ол өттүтүгэр кыччаата. Инньэ гынан туох уонна экологияҕа даҕаны арычча кыракый туһаны оҥоробут диэбит курдук үксүн барыта ити инстаграмынан уонна ватсабынан барар буолла. Аха. Онто эһиэхэ даҕаны оннук оҕус буолуо дии. Туох таһаарбаккыт буолуо. Аха. Уонна коду да туһанабыт. QR кодуна холобура участниктарбытыгар биһи туохтарбытын, конкурстарбытын этэр буоллахха, холобура кинилэр QR кодунан киирэннэр бу конкурс туһунан туох баар информацияны барытын ылаллар. Онно положение буоллун, экспертэр тустарынан буоллун, туохтар буоллун, ол онно баар буолар. Холобура диэн эттэххэ, бу маннык үөһэ түтэр шапкаҕа, положение шапкада бу манан QR-код баар буолар. Холобура. QR-код оҥорор специальный киһилээхпит да? Суох эмиэ оҥотторбуппут. Аһаа, аҕыйах мөһөөххө диэбит курдук оҥотторбуппут. Ол оннук туох билигин эдэр оҕолор ити өттүтүгэр наһаа продвинутайдар. Ону биһиэхэ институттаахпыт дии Чурапчытааҕы физкультура А? Физкультура института баар ол онно аха холобура студеннар игин наһаа ити өттүтүгэр туохтар передовой баайылар ол иһин туох этэй итигэйбит сатанар онтон билигин да билигин былаана ол уже хас биирдии туохха айтишник наада курдук буолла Бааргыт да? Баарбыт. Сөп. Сөп. Антон былаана туохтарбыт биһиги ити туохха уна тэрээһин ыытарбытыгар арба били урукку курдук билигин тэрээһиннэрбит телевизионный версия буолан таҕыстахтара диэһэп. Ол иһин саамай улахан оруолу билигин даже мындык ракурс ылар. Биир Эрэ маннык оформлениеҕа күнү быһа олорордоххуна зритель сылайар уонна көрбөт диэбит курдук сылайан баран арааран кэбиһэр. Уонна зрительгэ маннык кэнникинэн буолбат курдук гына ити туох этэй бу манна хас даҕаны туох оҥоробут. Бу кыракый сцена баар, движение наада хайаан даҕаны. Кыракый сцена баар, бу манан основной кэпсэтэр сирим баар уонна туран манна ыллыыгын, манан үҥкүүлүүгүн диэбит курдук ол онно туохтарын биир тэрээһиҥҥэ икки, үс хайаан даҕаны уларыйа сылдьар зоналаах оҥоро сатыыбыт. Хастардааҕы биэрии курдук Индия. Хастарда Индиялар оннук курдук. Онно булана бу уже киһи урут ведущая таххан маннык полный рост туран уопсай хартыына көстөр плана билигин бу сирэйин көстөр туох баар изъянын тойун барыта көстөр инньэ гынан туох этэй рабочая зона иин диэн иче бартын учуоттуур болдут здравствуйте ох онно бар Ол Ити өттүтүгэр хайыыр буоллубут учуоттуур уонна туох ити майын этэн аһарбытым курдук холобура техническая возможность бу икки телевизоры икки компьютеры игин туһанар буоллубут Чтоб бу утары олорон бу эһигини кытта кэпсэтэбин, эһиги миигин көрөҕүт. Онтон холобура бу маннык утары олорон бу өттүттэн кэпсэтэ олорбутун бу өттүттэн камера бу өттүттэн бу өттүттэн камера көрөр буоллаҕына зрительгэ эн ойоҕоһун эрэ көстөр буолан хаалар. Ол оннук гымматын курдук гына, бу маннык утары көстөрүн курдук гына, холобура туох уонна и в то же время собеседнигин эмиэ манан көстөрүн курдук гына ол икки телевизор көс туһанар буоллубут. Холобура. Ага. Еще какие лайфхаки у нас в работе имеются? Очоонда теата видео монтажная курдук сразу устаҕатта или батын кэлин холбуулутту. Ото холобура бу хоох сразу бу прямой эфирга дьоннор көрөн олороннор бу кими кытта кэпсэтэ олороргун көрө олоруохтаахтар. Монтажтаммакка эрэ, хайаабакка эрэ. Онтон монтажтанар булааны А? Видеомонтаж микшердаах эбиккит Суох. Аа, борустой диэбит эди туохпут диэбит аппаратура борустой диэбитин дии. Олох олох борустой аппаратуралаахпыт. Аха, олох былыргылыы Манчаары оонньуттан быһа сылдьар оннук аппаратуралаахпыт. Онон туох даҕаны туга суох барытын бу из подручных средств хайдах буоларын кытта хайыбыт. Ол туохпут Фотосессиябыт уотун эмиэ холобура бэйэбит оҥорбуппут из подручных средств рассеивающий свет хайыыры. Онно ол туохха тэрээһиннэрбитигэр эмиэ уоппутун саамай били освещениебыт сүрүн ылар, ол иһин ол онно күүскэ вниманиебытын уурабыт. Демонстрация экрана буолла дуу? Суох. Туох да. Так, сейчас, подождите, оччоҕуна өссө өссө төгүл көрдөрүөм эрэ тугу ол хайдах туһаммыппытын. Кэлээри гынна. А? Кэлээри гынна. Аха. Кэллэ. Мгм. Холобура манна кими кытта көрсүһүү буолбута. Бу Намыынаны, Намыынаны кытары көрсүһүүнү көрдөрөн ылыам. Сөп. Бу холобура кини буллаҕына куоракка олорор. Сөп. Куоракка олорор уонна видеоконференциянан кэпсэтиэхтээх. Ведущайбыт холобура бу олорор ведущайбыт. Көстүрдү. Бу телевизор турар, кини бу телевизорга намыына көстөр. Билигин бастаан бу клиба барыаҕа. Клип барда. Бу туох даҕаны манна хитрость даҕаны туох даҕаны наадата суох. Били саамай боростуой тэрээһиннэрбитин көрдөрөбүн. Бу улаана бастаан телевизор турар тидик көһүннэ. Телевизор чон интернекке холбоон тураба. Компьютерга, аха, компьютерга бу монитор курдук буолан хаалар компьютерга. Аха. Хөп. Компьютер плана инне операторскайга бар диэбит курдук. Бу холобура кэпсэтэ олорор. Намынаны кытта кэпсэтэ олорор. Ол гынан баран түҥнэри хайыһан олорбот. Кини утары көрөр. Маны утары бээтиэр эмиэ баар. Аха, бу утары киниэхэ Утары телевизордаах бээтиэр олорор. бар. Аха. Аха. Икки Ол телевизор иһин икки булаана олорор. Аха, икки телевизор көрдөр олорор. В итоге кини бу зрительгэ сирэйинэн көстөр. Бу киниэхэ олорор курдук, утары олорор курдук буолбат. Биир компьютерга икки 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 монитор курдук буолан тахсар итаата. Аха. Сарсын буллаҕына бу туох туһунан как вести Инстаграм Инстаграмҥа туохтары секреттары туһунан кэпсэтиэхпит. Бу холобура, допустим, бу рекламабытын биһи маннык анимационнай оҥоробут, сорох рекламаларбытын. Бу маннык реклама Саха сиригэр пока суох, кэлэ илик. Вот. Маннык хамсыыр анимациялаах. Бу Хэллоуин конкурсун түмүктэрэ. Бу конкурсун түмүктэрэ бу маннык ыламмыт туруорабыт. И, кстати, про конкурсы. Конкурстарга участниктар, холору бу биохан түөт участник кытынна бу конкурска һэ. Ону барытын страницаҕа укпаппыт. Барыларын страницаҕа уктахпытына, биһигиттэн сразу көрөөччүлэр отписывайся гынан киирэн бараллар. Наһаа элбэх бөх-сах буолар. Аха. Ол иһин үксүн бу маннык хэштегинэн хэштегинэн ыытабыт. Бу хэштег хэштегинэн киирдин сразу кыттааччыларын чукка бары манна көстө сылдьаллар. Бу. Онно бу манна дьүүллүүргэ, сүбэлииргэ даҕаны үчүгэй. Ол это хас биирдии мероприятие хэштегтаах буоллаҕа дии. Батта? Хас биир үксүтэ хэштегтаах конкурс буолар булааны хайаан даҕаны хэштегтанар. Элбэх көһүлээх буолуо. Аха. Оччо бу конкурска ыыталларыгар хэштегинэн ыыталлар да эйиэхэ? А? Хэштегинэн ыыталлар дуо күрэхтэһиилэр? Аха, бэйэлэрин страницалар таһаараллар. Биһиги страницабытын отметкалыыллар уонна хэштег туруораллар. Оччоҕуна аха, ол оннук туох буолар. Хэштег буонньа киирэн киирэллэр. Аха. Өссө туох боппуруостааххытый? Эһиэхэттэн хайдаҕый? Конкурстаргытын хайдах ыытаҕытый? Биһи эмиэ онлайн ыытабыт эмиэ инникче форматтаах намнар. Эмиэ хас биирдиилэрин Эмиэ таһаарбаппыт. итинник эһи курдук ыытабыт, ол гынан баран биһи хэштег диэбэт этибит. Хаска диэппит аа бэйдине диэппит. Биһи туохха тохсус майга ол оннук бастаан конкурс ыыппыппыт, ол онно сразу сүүсчэкэ киһи страницабытыттан таххан баран хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына, онтон ылата оннук бу сөбүлээбэттэр эбит дьоннор диэммит наһаа элбэх мусор мусори гынан кэбиһэн страницаҕа хайаан даҕаны полезная только информация баар буолуохтаах. Афиши, мероприятия уонна чем мы занимаемся диэн курдук холобура үлэлиэҕэ сылдьабыт диэн туох баар буолуохтаах. Кылгас кылгас информациялар. Аха, аха, кылгас информациялар. Инстаграм хааңытын аспыккытын асча. Инстаграм оттон биһи эрдэттэн даҕаны пандемия буола да илигиттэн холобура Инстаграмҥа үлэлиибит. Инстаграммыт син туох этэ былырыын Октябрьга кавер фест ыыппыппыт «Голос Якутии» диэн республиканскай. Ол онно били туох түһүмэхтээх этэ, онлайн түһүмэхтээх этэ. Ол онно элбэх подписчик киирбитэ. Онно онтон ылата олох күүскэ инстаграммытын үлэлэппиппит. Онтон ити холобур иһинэ 9000-тан тахха подписчиктааххыт дии. Ити пандемия бириэмэтигэр элбээтилэр да? Пандемия бириэмэтигэр пандемия иннинэ үс үс аҥаар тыһыынча түөрт тыһыынча этэ пандемия иннинэ. Онтон бу пандемия кэмигэр холобура туохтаата. Отон биир туох буолар былаайы сүрүн площадка Чурапчы солуннарын тэрээһиннэрин көрөр площадка буолан тахсар буллаа дии. Ол оннук бу холобура бу специалист быйыл айылгы төрүттэммитэ уон сыла ол иһин бу манна бу специалистарбыт тустарынан холобура таһаартаабыппыт директорбыт Петр Егорович Гуляев олорор. Ити курдук интэриэһинэй дьоҥҥо-сэргэҕэ интэриэһинэй гына оҥоробут. Бу биир реалити-шоубут бастыҥ асчыт диэн буолбута. Бу маннык интэриэһинэй дьоннор кытары прямой эфир ыытабыт. Холобура, бу биһиэхэ Ярослав Лебедев Кубалыров диэн блогер билэргит буолуо. Вайн устар уол биһиэхэ үлэлиир. Кинини кыттары кэпсэтиилэр, туохтар диэбит курдук. Бу тоҥ сахабыт бу турар. Бу эмиэ кинини кытта прямой эфир. Бу пандемия буолбутун кэннээҕи тэрээһиннэр. Бу ыһыахтарбыт. Холобура, саамай элбэх просмотр туохха буолбута? Прямой эфир кэмигэр Кэнники бириэмэҕэ син элбэх киһи көрөр. Эрдэ булаҕына отут биоһон этэ саҥа саҕаламмытын кэннэ, онтон билигин уже кэтэһэн көрөллөр. Ол иһин холобура Наталья Иванованы кытары көрсүһүүгэ 800 киһи көрбүтэ, ааспыттааҥы тыа хаһаайыстыбатыгар 200 киһи көрбүтэ, онтон розыгрыш кэмигэр балтараа тыһыынча киһи көрбүтэ диэн ол оннук ити именно прямой эфир кэмигэр уже элбэх киһи подключайся гынан тэрээһиннэрбитин. Холобур, иһи төһө элбэхтэ прямой эфир диэбитий? Биһи нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ прямой эфирдыыбыт. Оччо подписчик элбиир буолаа дии көрөөччүлэр. Көрөөччүлэр Аха. Аха, оннуттан за счет рекламы уонна бу дьоммутун үөрэттибит, туохха үөрэтэ сылдьабыт. Билигин бэйэбит даҕаны үөрэнэ сатыы сылдьабыт, уонна дьоммутун да үөрэтэ сатыы сылдьабыт туохха. Били туох курдук кэтэһэн, кэтэһэн, холобура солуннар. Понедельникка киэһэ 7 чааска таххаллар. Ол бириэмэни бу маннык былааннаан оҥорор курдук. Среда аайы Аха, среда аайы музыкальная гостиная диэн. Ол аата средаҕа киэһэ 7 чааска хайаан даҕаны хайа эрэ ырыаһыт ырыаһыт дууһалаах киһини кыттары көрсөн кэпсэтэбит. Ити курдук холобура туохха киирэн эрэбит. Планирование телепередач диэбит курдук. Ону таһынан то протокольнай тэрээһиннэрбит үрдүк буолаллар. Конкурстарбыт эмиэ бэйэлэрин окупайданар буоллахтарына биирдэ ыытаһатыбыт. Сөп. Получается, конкурс лучше биир үчүгэй конкурс, чем пять мелких диэби курдук да? Онтон бу маннык кыракый конкурстар, бу холобура бу онлайн конкурс буола турар билигин Байанай ыйына диэн һэ. Бу маннык конкурстар наоборот наһаа туһалаахтар дьону туохха аҕаларга, бу страницаҕа аҕаларга. Һэ. Бу оно самый боростуойдар. Уонна взностара вообще кып-кыракый биирдии мөһөөх да, но бу манна элбэх киһи кыттар уонна туох этэй элбэх киһи интэриэһиргиир буолар. Бу эмиэ хэштегинэн буола турар бу первай чыһылаҕа түмүгэ тахсыахтаах. Бу маннык ыйга хайаан даҕаны маннык кыракый биирдии, иккилии конкурс ыытыахха наада. Бу улаана дьону сэргэхситэр. Конкурстарга барыта бириистээхтэр дуу? Барыта-барыта бириистээхтэр. Туох арай туох эрэ киэнэ туохтаах Барыта бириистээхтэр эбит. Аҕата холобур оҕо киэнигэр төһө буоларый, улахан киһи киэнигэр иһин? Взноспут Ортотунан? Взноспут кыракый биирдии мөһөөх, мөһөөх биохоннуу игин буолар. Приспит эмиэ холобура кыра, холобура туох манна спонсорствонан үксүн булабыт приистарбытын. Олус үчүгэйдик бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэр бааллар. Ол курдук ИПлар, доставка еды игин холобура набор суши буолуон сөп, эбэтэр киинэҕэ билет буолуон сөп. Итинник кыракый мелкие призы, но очень дьону сэргэхситэр уонна үөрдэр призтар. Онтон улахан призтардаах конкурстарбыт холобура ити битва дизайнеров главный главный приз 20 000 этэ. Хөп. Аха, туох сертификатынан холобура ткань маҕаһыыныттан сертификат диэн этэ. Ити спонсорствонан үксүн булаһатыбыт призтарбытын. Онтон булана бэйэтин бэйэнэн саптар ити кыракый туохтар холобура ол кыракый приставтар оннук бэйэлэрин бэйэлэрэ взноһунан саптар приз туохтар конкурстар оҥоробут. Оттон былаана улахан призтардаах туохпут спонсорствонан буолар. Эһиил буолар кавер феспит холоро былырыын буолбут кавер фест 100 тыһыынчалаах прииһэ республиканскай. Тидик сылга үстэ-түөттэ тидик улахан призтаах конкурстар буолаллар. Онтон арай холобура куонкурус ыытаҕыт дии. Онно ким да кыттыбатаҕына хайдах гынаатый? Биир-икки киһи буоллаҕына дии. Кытталлара буолуо. Аҕыйах киһи буолуон. Ол оннук пока оннук диэҥҥэ түбэһэ иликпит. Син кыттааччы баар буолар онно хайыыр даҕаны Кырдьык оннук билигин дьон сэргэ наһаа дьиэҕэ хаайтаран дуу, хайдах дуу итинник конкурстарга, туохтарга особенно наһаа үчүгдүк кыттар буола сылдьаллар. Биһиэхэ холобура олох кыттыбаттар дии. Надоел буолан хаалбыт курдуктар дии. Кыраттаһа хаалыр буоллахпыт аан бастаан. Тутунуоһун чэпчэки да гыннахха кыттыбаттар ээ. Босхо Чэпчэки да гыннахха. Босхо гыннахха нэһиилэ кытталлары дуу, куркутуу. Интэриэстэрин тардыаххытын наада. Интэриэһинэй тугу эрэ хайаан ити этэр дии рекламаҕыт туох оҕус буолуон наада булаан бастакыгыт. Киһини туохтуур интриһиргитэр буолуон наада. Кылгас интрига кылгас буолуон наада буоллаҕа. Отон холобура туох этэй ырыа конкурса буолбута соторутааҕыта Voice Чурапча диэн. Ол онно буолнай эмиэ биохонтон тахха 38 киһи кыттыбыта. 38 киһи кыттыбыта уонна туох этэй призтара арычча улахан этэ ол онно туох мебельнэй маҕаһыынтан 10 тыһыынчалаах приз диэн этэ. Баҕар ол иһин кыттыбыттар буолуо. А так бу маннык хаартыскалар, ити кыракый хаартыскалар бааллар дии. Хаартыскалар конкурстарыгар киһи барыта наһаа үчүгдүк үөрэ-үөрэ кыттар. Онтон итидик ырыа, үҥкүү оннук маннык конкурсар, конечно, приз кыттар, приз, приһин оруолу эмиэ оонньуур. Приһин Ол иһин оонньуур буланыс оруолу. Аха, Ити туох лотереяны этэй ыытабын да, баһаалыста. Ити Аха. саалаах игин туох лотерея ыыппыккыт ну спонсорствота ким спонсорстволыыр эһиэхэ? Бу улаана туох этэй, бу манна чэ итини хайыым, секреты арыйыым игин диигин да. Бу розыгрыш диэн ааттаах лотерея ыытарбыт көҥүллэммэт биһиэхэ, ол иһин розыгрыш диэн ааттыыбыт. Итиннэ улаана тыа хаһаайыстыбатын күнүн чэрчитинэн буолбута. Ол иһин призтарбытын үксүн барыта СХПК, ол аата биһи бэйэбит тыабыт хаһаайыстыбатын кооперативтар туруорбуттара. Куолунан хортоопуй, куолунан хаппыыста, индиэнтидик аһы-үөлү, дьааһык арыы индиэни, эт индиэни кинилэр туруорбуттара. Онтон биһиги ити лар, лар уонна саа ити биһи бэйэбит туруорбуппут. Онно буллаана бу самоокупаемай буллаҕа дии. Билиэппит сыаната биир эрэ мөһөөх хоккуобай, но били за счет количества проданных билетов туох этэй бу лаарбыт сыаната уонна саабыт сыаната бэйэтин бэйэтэ баһыйан таххан өссө дохуот таһаарар. Баһам дии. Аха, дохуотка тахсаҕын. Ол иһин былаана туох бу тугун этэй? Очо барыта прогресса туохтаах буоба пыллади хүүлээх буоба подписывать. Барыта сүүлээх буолбатах. Лотерея лотерея курдук. Прогресс. Э биһиннэрин дикканахтана тоһорук үйбэти биччөктү үөҕэллэр. Аха, үөҕэллэр, мафия иҥин дииллэр. Онно эн олох наадыйбаппыт. Аха, еще бадик дальше үлэлиибит. Өссө розыгрыш оҥоробут саҥа дьылга. Ол иһин беспроигрышнай гына сатыыбыт. Ол иһин туохпут Это ти случайно тиис кырдьык туох баар буоллай дии. Абынааһын баар лохотруон диэн. Итиннэ бэйэҥ дьоҥҥун туруордахха туруораҕын дииллэр дии. Ол иһин дьоннор хайыылар. Ол ол иһин ол иһин ону олох оннук гыммаппыт сөп. Биһиги олох былыргылыы ыытабыт. Биһиги олох былыргылыы билин көрдөрүм. Барабантан олох Бу маннык олох олох былыргылыы хостубут, тоҕо дэхэнэ дьон ол тугу этэй төбүлээбэт ол оннугу. Дьэ дьиҥнээхтик мафия курдук көстөҕүн. Ол иһин олох манда бу лототроммут бу кыыс кэнниитигэр турар бу билигин бу кыыс ыллаан бүттэҕинэ көрөөрүн. Это биһиэнэ Бу наоборот лаарбыт турар, бу хортоопуйбут турар. Ааппыкка иннигин наоборот ордорбуттара дии. Дьэ, бу турар лототроммут. Случайно Ээ, ол турар дии. Биһиэнэ эмиэ маннык форматтаах булбутун аннар кеннери. Аха. Былыргылыы эмиэ. Бу ман эргийэрин, урбайарын хас биирдии туох билет хостонон бу маннык камераҕа көрдөрөллөрүн дьон сөбүлүүр. Уонна туох этэй дьиҥнээхтик туохтаабат курдук буолар. Билигин көрдөрүөхпүт эрэ, манна туохпутун нүөмэрбитин Тобус толору дело. Туох это корешокка, корешокка, корешок бу сылдьар. Көрдүгүт? Ити курдук хас биирдии корешокка киһи аата туга нэһилиэгэ телефонун нүөмэрэ суруллар, ону таһынан билет нүөмэрэ баар. Ол иһин былаана сразу телефоннаан эн сүүйдүн бүгүн эҕэрдэ итии истиҥ диэн оннук эҕэрдэлиибит. Хөп, матайбыт көрдөрүмээр гына. Не хара Аха. 33 мүнүүтэ буолбута да мантыкаҕыт? Аха, 33 мүнүүтэ. Бу манна приспыт аҕыйах этэ. Комбикорм оонньонор. Оттон быыһыгар нүөмэрдээх тигит эҕэрдэлии. Эҕэрдэ нүөмэрдэрэ бааллар этэ дугу? Бу сылдьар. Бу холобура киһи аата сурулунна, нэһилиэгэ сурулунна, телефонун нүөмэрэ сурулунна уонна билиэт нүөмэрэ сурулунна. Ону улахан приһы сүүйбүт киһиэхэ сразу телефоннаан тиийэбит уонна туох этэй телефон громкайга туруоран оннук кэпсэтэбит холобура. Хэп, приспыт аҕыйах этэ, жаль, очень мало призов было. Онтон сылтаан эмиэ кыратык недовольство баар этэ, ол гынан баран оттон в основном үчүгэй байдык ааспыта. Это рекламаҕа күүстээх буолан элбэх киһи ыллаҕа дии. Аха туна сыаната биир мөһөөх. Ону маннык Биир мөһөөх туох буоллаҕа. этэй? Биир мөһөөх Аха буолбатта. биир мөһөөххө киһи сүүйбэтэҕинэ, холобура улаханнык хомойбот. Биир Төһөнү тыһыынчаҕа киллэрбит атыылаһан этим? баран биир тыһыынчаҕа ылан бараҥҥын наһаа хомойоҕун буллаа дии. Онтон туохпут холобура туох бу бу Биир афишабыт мөһөөхтөөх буоллаҕына биир киһи биэс игин билиэти ылыан сөп. ылыан сөп. Аха. Олох самые афишаҕа самые маннык туохтар киирэллэр туохтар самые важные информация наһаа элбэх сурук бичик киирбэт. Бу холобура конкурстарбыт тыгар эмиэ бу туохпутун аллараа да өттүтүгэр ынырык элбэҕи суруйбаппыт. Хас биирдии киһиэхэ кыттыан баҕалаахха холобура положениены бэйэтигэр ыытабыт. Баһаарым манна аха манна боруйдук дьоҥҥо тиийэр гына суруйабыт. Манна ылан положениены ылан бэйэтин уган бистин даҕаны ким даҕаны аахпат. Холобура. Наабын болар экиччи положение олох киүрэҕич. Арааһынай батара. Ол иһин потенциальнай участниктарга бэйэлэригэр ватсабынан игин ыытаҕын ол положениены или интириэһиргээбит дьоҥҥо ыытаҕын. А так бу маннык бэйэн афиша тугугар холобура бу маннык кып-кыракый информацияны угаҕын. Аха. Аны кыайыылаахтарбытын хайаан даҕаны маннык хаартыскаҕа көрдөрөбүт. Түһэрэн. Ону дьоннор бэйэлэрин көрөллөрүн наһаа сөбүлүүллэр. Бу маннык айылгы инстаграмыгар тахсыбытым диэн темаҕа наһаа сөбүлүүллэр. Ол иһин хайаан даҕаны кыайыылаахтарбытын маннык хаартыскаҕа түһэрэн көрдөрөбүт. Бу, бу призтарбытын көрөн эрэ кып-кыракыйдар. Суши набор от дракон. Бу аха, бу универсам маҕаһыынтан эмиэ туох диэн буоларый пакет. Бу киинэҕэ билет тирдик. Бу универсамтан шоколадный туох набор игин диэбит курдук. Но они, зритель приходит к нам за атмосферой и за ощущением праздника. Туох даҕаны пандемия суох, наһаа үчүгэй дьоллоох олох салҕанан бара турар диэн ощущение иһин кэлэр. Оннук буоллаҕа дии. Бу холобура мастер-класс бар. Бу маннык самый боростой формаппыт ити. Туох даҕаны ырыата-тойуга суох ылар да саҕаламмытынан киирэн барар. Но итинник форматтар эмиэ хайыыллар. Бу ол быыһыгар бу солуннарбыт иждивии форматка майын эппитим дии 15 мүнүүтэгин баппат. Ол иһин бу солуммут солуннар Бу бүтэһик бэйэм рубрикам диэбиккэ дылы баппатаҕа, ол иһин отдельно тахсар бу. Солуннарбыт Дьэ ити курдук. Кыракый хаалла. Онуттан сарсын Инстаграм туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Инстаграмҥа хайдах үлэлиир рекламаны ыытар туһунан. Онно вопростаргытын бэлэмнээн кэлээрин. Бу рекламаны хайдах оҥорорбутун Иккиттэн буолар Иккиттэн буолар. Иккиттэн. Так, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри Махтаныахтайым. Уонна билигин бу Үлэҕитиэ ситиһиини. Спасибо. Хасын көрсүөх, хасын көрсүөхпүт. Көрсүөхпүт. Ага, сөп. Пакалары бары. Үс аҥаарга ким Валентин Валентинович Черкашин семинара хаҕыныыга оруна киирээри. Хорошо. Это. Билигин диэ. Анастасия Семеновна, токкон завершить тигин конференцияны. А то бы завершить дело. Ара дят. Ай. Билигин бэйэтэ бүтүөҕэ. Так. Дьэ.